our conversations to be delizabe. In July, ndili ku Malawi, nimayeza ndi anthu osiyana nakumanapo ndi anthu a business amene amadandaula kwambiri kuti zinthu sizikuyenda, especially economy, kusowa kwa forex, kwacha ikungogwa, zinthu ngati zimenezi. Ndi somebody asked me kuti mukuona kuti is there any hope? Then ndimauza kuti let's wait until my elections. Ndipo ndinanena kuti regardless of who wins chisankho, koma chisankho chikadutsa, we will see some stability. Ed, ndiye leloli somebody asked me pa Facebook pomweba kuti how is it that chivoteleni adadi sanalumbiritsidwe, sanayambe kugwira ntchito, koma chimanga chikutsika mtengo, koma kwacha ikukhala kuti pa black market maretsa kukhala akusinthako. What's happening? Yeah, this is what I was talking about. It's normal kuti nthawi ya chisankho imakhala ngati nthawi ya uncertainty. Okay? Imakhala ngati kuti nthawi yomwe anthu sakudziwa outcome. Ndiye people react. Economy so imapanga so react. For example, anthu ambiri, ma investors ambiri amene ali akunja, amene ali ku Malawi, kani ma China omwe acha, kani ma Indians omwe acha, kaya ndi azungu omwewa, chifukwa choti sakudziwa what can happen during the transition period, amakhala very cautious. Ndi amasiya kuoda katundu wa nyuwani, amatha kusiya kubweretsa katundu, amathanso kutenga ndalama zawo zitulusa kaye osazilowesa zikhale kaye kunja. You understand? Chifukwa sakudziwa what can happen. Mwina kutha kubwera boma la nyuwani lo ndikupezeka kuti zasokoneza zinthu. Mwina kutha kupeza kuti after chisankho chija kwayamba kuchitika ziwawa za sokoneza ma business chanjani aluza katundu ambirimbiri. So as a cautionary measure, anthu aja mapezeka kuti they keep. You understand? The same thing with food. Iniyo kuti akulengezereni kuti kukubwera chakuti disaster yakuti you keep food. Musatuluke kunja mukhale, everybody should be home. You keep food, you keep water, you keep zinthu zofunikira. Zimene zonse zimachitikaso pa nthawi ya chisankho ija, komano sometimes people don't notice. Inuyo mukumbukire anthu ambiri amene anali ndi chimanga amachisunga manena kuti tigulisa later on. Ndikudikira ndigulise chikafika pakuti. People were keeping. People were literally keeping. You understand? So now what happens? Chisankho chachitika, mwasankha president, zonse zili peaceful. And the president amene wabwerayo so akupasani confidence. Zijazonena kuti anthu akukhulupirira kuti president awa akangobwera zinthu zitsika. Awa akukhulupirira kuti akangobwera awa dola igwa. Ndengada kukhulupirira kuti akangobwera awa dola igwa. Ama ndigulisire dola yanga ipanopa. Chifukwa ndikadikirira kwambiri igwa. Ningo ibweresera ndo panopa. So they start bringing the money. Ajaso chimanga ajaso chimosimosi. Chikanguta chisankho chitu chimanga chitsika. Chipeza kuti baggage yafika 60, yafika 50. Ndigulisire. So they dump chimanga chichapa market. Ndiye from nowhere mupeza kuti chisankho chachitika, president sana nene kena kale kose. Sana yambe kugwira ntchito, koma chimanga chambo kupezeka. And for chimanga chambo kupezeka chambiri pasika, chambaso kutsika mitengo. What's happening? It's reacting, the market reacting to the election results. And this is not usika mbaba base. And this is only kuti amene mabanga za economics, you understand these things. Amene sinabanga ku economics, komano we can understand. This is economics. The minutes into simakalira. So from now on, zinthu zikamapitira kuyenda bwino, speech ya president ya dzulo yobweresa confidence ndekuti ena ake ngati anali ndi mantha kuti amene wakangobwera ati kuenyatu apa, tinyongedwatu apa, tithawetu apa, titenge makomiti titulusetu apa. Amva speech ija, kwangata president akuti akufuna mtendere, akufuna bata, akuti akufuna tipange reconcile. A president so ndenaso kuti afuna agwire nafe ntchito, ndikuti atha usatichosa ntchito.
ndiye kuti mwina adu atatu atigwira nafe chilo sati mangatu ndiye kuti malo mothawisa ndalama zija you cool people and they keep the money in the country. Another thing chimenenso chapanga affect economy yathu anthu ena mwina sitimachiganizira kwambiri. You said Donald Trump uja kusintha policy za USAID zija ambiri limangonena zimene zija komano USAID ija it was very helpful ku Malawi ndi maiko ambiri ku Africa. It's not only USAID ndi ma agencies osiyana-siyana ochokera ku America amene amalandira funding yochokera ku America. Ndalama zawo zija zimabwera ku Malawi not only kuthandiza anthu aja komanso zimathandiza so economy yathu. USAID ikabwera imapanga renti kulilongwe kuja ku area 3 kuja mukudziwa kumene kunali USAID ku Capital Hotel kuseri ukuku chimpanda yonse chija compound nyumba zonse zimene zinali pene muja amapanga renti nda USAID. Nyumba za Malawi tu amapanga renti nda USAID amalipira mu dollars. Ogwira ntchito ku USAID ogwira ntchito ku UN oseaja masalary zawo amakhala mu dollars. Ngakhale akapatsa kuno amapatsa mmakwacha meaning kuti ma dollars aja apita ku reserve bank. Malawi wapatsa iwaja mmakwacha oseaja WFP UNESCO ajanjan oseaja. So that is also njira ina yobweresa yomwe forex imabwerera ku dziko kwathu mabanki athu kumakhala ndi forex. Now what happens when Trump says that basi tipereka so 100 million dollars yomwe timapereka ku Africa ija sitipereka USAID isatengeso mwakuti sitipereka? What happens? It means kuti flow ya forex manager siya kulowa mdziko mwathu. We might say kuti we don't want USAID, we don't want janjana amene akhale nawo Trump, but my effects yake eventually timazayamba kuamva chifukwa kadola kamazayamba kusowa komanso anthu amene angagwira ntchito kumene kuja ntchito zatha so siya income yawo amapasati masalary abwino osiyana ndi athu ma standard athu ndalama zimene zapita zimalowa athu mu economy yathu. Yet let's hope kuti we are going to have a good relationship in the development partners athu ma bilateral relations akhala bwino. Yeah, that's another area. Ineo just wishing my country bendera yanga ndimene palibepo bendera ya Japan apo ndi bendera ya dziko la fuko lathu. Yeah, so I'm just wishing my country all the best no matter who is at the head. Kumano pagamachitika zinthu zabwino I'll be talking about them. Pagamachitika zinthu sakhala bwino muzandionanso enaso muzakwiya nani. Siko kwambiri.